Kāti, kei te māharahara tētahi kaimahi Māori nō te Tari Āwhina i ngā Parekura ki te tokoiti o ngā Māori kua kimi āwhina i a rātou mai anō i te rū whenua 10 rā ki muri. Nō te rangi tonu nei i noho tahi ai a Brennan Wiremu nō te kai, nō te Kaunihera o Waimakariri ki te taha o tā mātou karere, arā o Kīngi Kiriona. Nō reira e te iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Kīngi, arā kei roto o Ōtautahi. Kīngi. Scotty, kua puta he pūrongo mō ētahi Māori kaha rawa tā rātou whakamahi kurī i ngā ratonga āwhina a te kāwanatanga. Heoi, e ai ki a Brennan Wiremu nō te Tari Āwhina i ngā Parekura, tokomaha ngā Māori kāore anō kia puta i ō rātou kāinga, kāore anō kia kitea i te whakamā. My first day off since the earthquake hit on the 4th of September. He rā whakatā i tētahi tūnga mahi kua mau i a Brennan Wiremu mō te rima marama noa iho. Ā, ahakoa te iti o te wā, hei tāna, he wheako tēnei e kore pea e kitea anō. Surreal is the word. I think that's, that probably that word sums up what the experience has been for everybody here. Mai anō i te rū whenua 10 rā ki muri, ko Brennan tētahi o te tari āwhina i ngā parekura kua mau ki roto o Kaiapoi i te pae o te riri o Ruaumoko. My life is teaching people that this sort of thing can happen and here's what we should do to prepare ourselves before it happens. And perhaps the only change for me now is to more urgently impress that message upon our people. Pēnā kāore ia i te arotake whare, kei te whare whakaruruhau kē a Brennan e āwhina ana i te rawakore. Ia rā 100 ngā tāngata ka puta i ōna kuaha. And there seems to be some stability in terms of the frequency of aftershocks, but the worst is yet to come, and that is the accumulative effect of being displaced from your home for a long period of time. Ā, kei te kitea kētia te taumaha i ētahi. Tokomaha i tae mai ki te whare whakaruruhau, kīhai i taea e mātou te whakaahua. Heoi, ko te māharahara nui o Brennan, ko te tokoiti o te iwi Māori kua toro mai ki tēnei ratonga. We're talking here about an event, a scenario that is unprecedented for a lot of New Zealanders and for a lot of Māori people. This is not time, not the time to be whakamā. This is the time to put your hand up and say, I need help. He āwhina e kaha nei te puta mai i te hunga pēnei i a Brennan Wiremu me te Tari Āwhina i ngā Parekura. Atu i te iti o ngā Māori kua toro nei ō rātou ringaringa ki te Tari Āwhina i ngā Parekura, tokomaha ngā tāngata o Kaiapoi kua tae atu ki taua whare whakaruruhau. Mai anō i tōna whakatuwheratanga e 40,000 rita te nui o te wai kua haria atu i reira ki te hapori. E ai anō ki a Brennan nā te pai o ngā tikanga whakatū whare i Aotearoa i kore ai tētahi i tino whara. Heoi, ko tana āki ki ngā Māori, ki ngā tāngata katoa kua taka ki te raruraru, me waea atu ki tōna tari, me haere rānei ki te whare whakaruruhau kei te karapu whutupōro o Kaiapoi. Scotty. Kei runga noa atu koe Kingi, Kiri, Kingi Kiriona e te iwi i te rohe o Otautahi.